Sioc! Helo, neu fel rydyn ni'n dweud yng Nghymru, Diolch yn fawr, cyfarfodol. Wrth i chi ddysgu iaith newydd, mae'n gwbl bwysig eich fod chi'n deall fod cyfieithu'n peth anodd iawn i'w wneud. Hyd yn oed pryd mae'r cyfieithwyr yn cyfieithu pethau'n gywir, mae yna wahaniaethau bach sy'n cymlethu'r holl peth. Mae'r enghraifft yma'n dod o dren lle roedd yna poster yn rybuddio'r teithwyr fod CCTV yn gweithredu yna. Yn Saesneg ysgrifennwyd Smile, you're on camera. Sy'n awgrymu fath o rialtwch gorfodol fel fod rhywun yn dweud hei, mae yna parti, dewch i'r parti, a chi'n meddwl fod yn drwg, peidiwch bod yn drwg, dewch i gael hwyl yna parti. Smile, you're on camera. Ond roedd yr un Cymraeg yn dweud Gwenwch, mae camera yn eich gwylio. Sy'n cyfieithu i smile. A camera is watching you. Ac mae hynny'n cyfle o awyrgylch gwbl wahanol. Mae hynny'n rhyw fath o ddweud, if you were naughty, then, using your dog as a shillelagh, I will kill you. So mae camerau yn gwylio. A beth arall sydd yn gwylio? Owls. Dyma fy nylluenni. Ei enw yw Orwell. Nawr cyn i Orwell dod i fyw efo fi, roedd yr arfer gweithio ar y CCTV yn edrych pob nos yn gwylio i atal pobl ddrwg. Mae Orwell yn gwybod beth nes di. Fel camera, mae Orwell yn gwylio, ond yn wahanol i camera. Dyw Orwell ddim yn rhedeg allan o ffilm. Byth. Sorry, na i stopio. Sioc!